Jadi penasaran sama rekan kerja yang satu ini. Udah beberapa bulan ini sering batuk-batuk. Padahal ya dia orangnya bersih banget loh. Mbak, udah periksa ke dokter belum? Udah sih, tapi heran deh pas sembuh 2-3 hari batuk lagi. Lingkungan rumahnya kali Mbak yang kurang bersih. Udah kok, justru malah sering bersih-bersih loh. Udaranya mungkin Mbak, bisa aja ada polutan yang gak kelihatan. Terhirup terus jadi batuk deh. Bisa jadi sih, terus gimana ya biar nggak ada? Pakai air purifier Samsung AX60 aja. Bisa mendeteksi sama nyaring udara dari polutan. Bagus tuh, beli di mana? Beli di Mbox Indonesia aja Mbak. Coba DM aja akunnya Mbox Indonesia, nanti dikasih link produknya. Oke, thank you.